Wah, masuk kalah sama Mas Benny. Ada. Halo bos, nih bos. Oh, punya panggilan hari ini selalu deh. Ayo kita selalu. Oke, ape mas ape. Ini tabung mantan sama jalan ya mas ya. Oke, kita kabarin ya mas. Jalannya kurang enak. Ngomong enak, jangan apa. Oke, mas, kilo mau angkat lali ya kan? Itu rekor. Itu